Сунтаарга Дьүрүһүй сахам хомуһа фестиваль сыллата далааһына кэңээн кыттааччыта элбээн иһэр. Тохсус түгүлэн ытыллар тәрәһин туһунан Ольга Захарова кепсир. Сунтаар начальнай оскуолатын бастакы кылааһын үөрэнээччилэрэ күһүҥҥүттэн тутуспутунан Туяра Алексееваağа дьарыктаналлар. Кини кылаас төрөппүтэ буоларын сэргэ республикаҕа биллэр тойуксут, хомусчут, онна ирдебиллээх уһуяччы. Фестивальга кырачааннар анаан таңас тиктерен күскэ белемненен саңа сагалаачылар белэхтөрүгэр ситиилээхтик кытыннылар. Культуратыгар, серигер майгытыгар сыгырар курдуктен төрөппүттер гытта опса хүбәннән класспытын бу хомус кылааһа дигән курдугар ян ситимнән декка дигән сүбәләспиппит кәтән көрүбүнән даганы бу хакалы төрөт культуратыгар яһанатын питого хомус турту яр ыллырого tokku yatım bolar ebit. Olonqa жетин толорумуз тубут Саха таңастагы оголор кас биддилери анал комустактар. Терияччылар быйыл кахаңытагар дэлбек кыттааччы барын белетиллер. Бастакы класстан үөрэнээбит, оны лауреатыгын болуп полярный звезда олонқа ойыңы кыттааччы. Бүллүр сүбәгә жокускайттан биллэн-көстөн эрер эдер комусчут 90 бөлөк салаяччыта Георгий Слепцов бар. Цыынага тойтарухан тахсар кырачааннар Кини хамаңнайгы холонутун санаттылар. То бастан 5 аслак тортопудум хомуһа мамам Түйін онне оройда қымысқаны. Түйін көкбір тоқ-тоқ звуктары түйірі бар деген көріппір. Түп-көрік кенерден түгір он үйреті. Оны көріппір. Қымысыды оны оннян көріппір. Кырдық адамыда. Онтан бұл 10 хаспар әлгеге өрдіген бідім. Онна музыкальный школға Андреева Туяра Алексееваґа өріппіді. Фестиваль кемегер бәйелитнен оңғылыбыт музыкальный инструменттер бұстапқалара турбутун кыттааччылар сэргэн көрдүлер. Ольга Захарова, Николай Петров, Саха телевидениете, Сунтаар улуһа.